Medical hospital tongo, na kaisa sohor tongo, na kaisa petrol pump tongo, na o twi Wandal hati o kaisa guest house hai khe rest house tongo, takhuk tei bukhuk song. Ang nokni bwskango kok kwthai kwlangwi thangnani muchungo, bwskangni jorao Bindu Debnath mohodoy kwbang buphre kwplai wngnai, aboni sathe sathe twi Wandal hati o chwng guest house kwtal swnamnai, rest house kwtal swnamnai, twi Wandal elaka o Kendro sorkarni hai khe ba rajyo sorkarni sohojogita bai chini bororokni jara BPL category, Antyodaya category ni jara kwrwi nukhungni bororok porasuna khlaimaya borokni bagwi Ekalavya school kwtal khulumnani bagwi chwng bwskangni jorao o Ekalavya school bo chwng bwskango Donpur elaka o chini borom gwnang kwtal bidhayok pass wngmani yagulo chwng joto miliwi samung khlainai, takhuk tei bukhuk song. Tei kaisa norokni thani kwcharwi kwlangna thanai muchungo. Jara IPFT BJP no vote taridi hinwi, jara kami kami o guri tongnai rok ni aphuru sao tamo hinwi, o elaka o aswk khe chini borok rok gorib thakjak, o elaka chini borok rok belai khe tamo hin undevelopment area hinwi sao. Undevelopment area saboni bagwi wngkha ba? Manik Babu mukhyamantri tongmani prai 25 bosor Donpur elaka o tongmani bisingo undevelop o elaka o wngo wngkha khe tabuk tei waisa bwskangni 5 tarikh o election wngnani thangtani o bahai khe Manik Babuni Communist ni party ni symbol o vote ridi hinwi prochar khlai tong, takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi Donpur itihas swnamnai, chahe je kono byakti phano wngthung, Donpur ni borok rok decide khlaikha, Donpur ni borok rok lukurok decide khlaikha, bwskangni chongmari o Communist no chwng o Donpur ni hoite no chwng bidai rwsnai rwsnai, bono somorthon khlaiwi, bono oxygen rwnani bagwi, jara o elaka o guri tongnai rok, ani jubok rokno ang kobonani muchungo, jara ani jubo sompraday tongnai rokno ang kobonani muchungo. Omo hai borokni papini bagwi chwng o elaka o tini omo hai ma bugikha, takhuk tei bukhuk song. Omo hai papini yakni yoknani bagwi bwskango chwng ma bachanai, takhuk tei bukhuk song. Borokno jobab ma rinai, Communist no vote ridi, Manik Babuni party no vote ridi, CPM no vote ridi hinwi jara prochar khlainai rokno, jara sorojontro toiri khlaiwi chini sorkarni birudde jara prochar khlainai rokno ani jubok rokno ang kobonani muchungo, bwskangni 5 tarikh o 700 vote bai chwng kwplai khlainai, joto sorojontro joto opoprochar khlaithung, chwng borokno kami kami o chwng prochar khlaina nangnai, omo hai byakti sarthe, omo hai Communist no vote ridi hinwi prochar khlainai, borokno proyojon wngkha wngkha khe chwng kami o habya no entry khaipanani chengsinai, o tinini pandani simino, tinini pandani bisingtwi chwng borokno no entry khaipanani bagwi baidhyo wngnai, takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi norok joto sotorko tongdi, ang norokno kok kwcharwi ani o kok kaisa thani samani ba ang oro mwthangkha, jotono hambai, jotono khulumkha. Bharatiya Janata Party jindabad, IPFT jindabad, Bharat Mata ki jai.